Kedamtang Chiti niphai 29 arni Hamren Multi Utility Building Conference Hall along ingdeng hini West Karbi Anglong Mahila Samiti amahang kethek katalon pon along bang 200 sose so-arlo atum chetongdun. Adap porphai 9 malom pen kapangcheng pon bangso ingdeng hini West Karbi Anglong rat ameipi pangcheng ponpe aphrang West Karbi Anglong Mahila Samiti ameipi Renu Tissopi arideng pen song alama ingthur pon. Bangso aphi rat ameipi along Mahila Samiti ameipi Renu Tissopi pen kachari pon amei along Mahila Samiti kongchunbangpi Icon Timungpi pensi mei kepha alamthe anparta alohi kepachini pen karcho asai dengpon. Labangso amei along khei dhorom lapen rat chari asong alam chipupe pin pen so-arlo atum ning isipet pen chingrumsi ning arong chipi pen Mahila Samiti amahang kethek arni talondun. Bangso ahut India democracy adet along so-arlo aphan phan 30 mate 30% ajakong abangke so-arlo aphansi pilo. Bonta pini arni anta jakong kacheharjak pon thek ave, kaike amat kaphereju apharman kachehang haihe kelangrem kelangrop asonsi nangplang bomlang. So-arlo kesung do-an pen kachepajokji lapen sorkar kachari achatai along setame so-arlo apharman kachelongji chehangdun nangji pusi ningjepon. সুকীয়াকৈ পাতি দিয়াৰ কাৰণে আমি যথেষ্ট আনন্দিত হৈছোঁ আৰু অসমখন নিয়াৰিকৈ চলাই নিবলৈ আমি প্ৰতিজ্ঞাবদ্ধ হৈছোঁ। আৰু লগতে আজি ইমান বাধা বিঘিনি বা বিভিন্ন ধৰণৰ অসুবিধা স্বত্বেও আমাৰ মহিলাসকলে ওলাই আহিছে আৰু এই সভাখন ছাকচেছ কৰিছে, সফল কৰিছে, তাৰ কাৰণে আমি সকলোকে ধন্যবাদ দিছোঁ। Mei along Mahila Samiti bidisarpi Monalisa Phalung, Hamren Mahila Samiti kongchunbangpi Indira Tokbipi, so-arlo asong along klemsep abangpi Rosemary Beypi pen chenglok ongdung nimarli atum chetodunsi mesen pen sai angdeng do-an pachunpon. Kelang nangji so-arlo asong ahin pen ke nombor isi so-arlo atum methang ajakong chechinivet nangji lang. Jongsi methang ajakong chechinine pulotangte pirthe asai angdeng ta kengkam kachejor along tekut kenam dokokji. Athema government ni ipi power an percentage si kami activities thek-un. Lasi kacharli atum kaphunpik nangji lang. Nombor hini, apei atum, apei atum akhei atum kosonsi a-ot alo kachemete ni chethan. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.